Adek, lagi pada ngapain di sini? Lihat sapi. Mau lihat sapi? Iya. Adek dicariin sama mama, suruh pulang. Baru datang. Sapi dicariin sama mama, suruh pulang, udah sore. Enggak, tadi nggak ada ngechat, nggak ada WA. Lagi covid begini suruh pulang, jangan pada main. Ini suruh makan ini. Hah? Belum makan ya? Udah. Nanti sakit perut, ayo pulang. Enggak. Ayo pulang. Siapa? Mama nyariin. Enggak ada WA. Siti kan? Bukan. Itu ada toiletnya Siti tuh. Bukan. Oh, yang ini nih Siti nih. Bukan, aku ya, bukan Siti. Udah bener ini. Bukan, aku Reva. Jangan bohong kamu. Iya, bukan. Enggak ada Siti di sini. Bukan. Tapi sama mukanya sama kayak Siti. Enggak, beda. Ayo pulang. Ya, apaan sih? Ayo suruh mama pulang. Tuh mama udah nungguin tuh. Enggak ada, baru datang mama di rumah. Bukan Siti ya? Bukan. Yang ini bukan Siti? Bukan. Ya udah deh, berarti salah orang. Dek, ayo pulang. Huh? Siti kan? Oh bukan? Iya bukan. Jadi adik berdua lagi masuk konten prank kita. No kameranya, no. Boleh ya? Nanti ini kita upload di YouTube. Boleh ya? Oke, jangan lupa subscribe ya, channelnya Garing Goreng Channel. Oke. Terima kasih ya. Ya.